bu taraftan gel. Bak teyze gel. Arthur. Arthur. Azize'yi mi seviyordu o? Geliyor bak bak şimdi ters döndü o da. Arthur. Arthur. Şimdi patlar teyze. Sabah sese cevşir büyümüş, tavuk olmuş. Tavuk olmuş. Efendim gel. Yemeklerin arasında kafadan yeri olmuşsun ya. Kafanı çalıştırsan. Bu var ya, bir konuşursa biteriz. Bana mı sesin? Evet. Telefonu çaldı. Ya bir dakika. Telefonu çaldı. Bende de vereceğim dur. Bu mu telefon? Bende onun telefonu. Arthur.